lamsogongke bai som hai narokno ani blog angke tabuk ang narokno kaisa mani khulumani nei ang tini kaisa hai ketal blog khlaibiga angke tai ang kha khlaio je ani subscriber tai ani video bai kwrwngwi tongnai narok jotono kaham tongkhna hai angke narok jotono phone kaham angke tabo ang narokno phone gana ang o swkangko koyekta bedsheet namani angke ang kisa norok bai share khaina muchungo angke norok ani video bai kwrwngwi tongri angke ang norokno tok phone gano omo khai blue color sky blue khulogwi phone gano norokno naithokjaka comment khlaisadi angke tai like ridi bedsheet bahayung khana naithokjaka norok comment box o comment khlaisadi ke je video naitongnai norok jara subscribe khlaiya hongke norok ke subscribe khlaina tapokri tai like redi angke yang tongo tai kisa obo khai purple color omoni khai ikomo pillow cover ta obo khai same design hai no tamke color se kisa juda juda ta obo khai purple okay color ang full ase okay next ang ta kisa obo khai pink buhni mansukia kal kesak buhni mansukia amle kesak buhni mana bono fulo kana mo same design ta amke color se kisa juda ta ta amke obo online ti order khlaimani okay narok esake blue color amuka ta ang boi pai kha norok no phone kana amuka bo khata mani khai design am hai mama angka lesi tongo papa bisa maklai dinas kamera sih
Oke, bayar songno rok bo color no bisi nai thok jakha comment box no comment khlai sade gatai like run ta pok de angkai norok ani video bai norok krungai tongmani bagai ang norok no belai hambai mariwo gatai pai thasa norok nai tongna bagai ang koyo angkai tinin bagai video asuk no hambai.